Ei jaksa. Mikä sä teet siellä? Sano mulle. Anna musiikki. On tundmatud tennised vead on tamanud meid ja läheb oodatus, vabandust, kauem aega natuke. Okei. En ole hullu. Loodame, et mõne hetke pärast olukord paraneb, vabandan sügavalt. Arvuti on ka inimene. Tere tulemast Voimlemise ringi. Minä olen Kaido Kuukap ja me olemme Voimlemise kärpset. Taustamusiikat sopii hästi rockitähdet